Alright guys, welcome to my channel. Karena kami udah lama nggak upload, upload, upload. Hari ini kami bakalan membuat episode Koncek Baparasut terbaru, yaitu mancilok tabu urang. Dak ke urang deh, tabu je ya. Oke, let's enjoy. Eh, den ilo samang aia angek nyang ah. Ko lah jauah lah jalan dek Sutan ko lah. Apo nimbo nyang tadi? Ember ang bawa deh. Tu bajapik lah pulang ade litak deh lah. Eh, kau apo lah, Mang? Tu lah diang tak apo, tak apo nimbo kan. Nah, tu aja. Pai apo, Bang? Tabang lah, iyo je dah, jadi lah. Batanam kan, Mang? Woi, woi. Ha. Emang le batanam kan, Mang? Woi, woi. Woi, tuan den. Apo nyang lah, Mang? Bah, aja lah diang, Mang. Tak usah. Ini dah takun deh. Gara-gara apo panimbo, ladiang ambo. Lagi dak bacewek, apo nyang deh? Tu batanam kan, Mang? Eh, Mang. Batanam kan tu deh, Mang. Lek batanam, bacangkok, bali ben lah emosi dia. Apo nyang deh? Ngek lah, Mang. Jadi, woi, Bocang. Ado ang punyo palak tabu siko, Diak? Jangan tabu, cewek gadih banyak ko, Mang. Eh, iyo. Bara urang cewek gadih ko, Diak? Ih, banyak. Nan gadang sabananyo, Den. Ember dah lah tabawa arah. Ember yang apo ni sama? No, lah tabu siko, Diak. Tu, itu dah. Bawa tu. Oh. Jak tadiang sabananyo, nak gadang sabananyo. Nak gadang sabananyo. Memang, eh. Ember, ember. Dah, dah. Ka mano lah, dah? Bak tabuko, ha. Eh, ko tu. Eh, ang lah nyobiang ko. Gara-gara ember tu deh. Eh, eh. Tu apo nak lai? Dek tobo dapan mato, eh. Dek barain rono, barain rupa, barain pula untuak urangnyo. Kan iko carito lawi samo tu apo nak lai? Urang lai ado, Mang? Lai ado, siko tu, Dek. Lai masuak dah. Ah, Dek, masuak lu, beko dah, masuak beko. Minta, ah, beko ang ambiak, ah. Ah, Dek, ah, Dek, masuak lu. Ah, Dek dak punyo anjiang, Dek. Ado urang. Cok apo? Ha, minta lah tabu lah. Eh, tabu tu. Minta tabu. Bialah. Eh, lai buliah, Mang. Lai buliah. Mau lah, ambiak lah. Ah, sapo lah nan main-main bawa minta tabu ni? Jadi tabu lah banyak. Ah, yo, sini, oke, Mang, ya. Atas. Yo, ko lah ambiak tabu ah. Ko manih, eh? Oi, inyak manih lamak, Mang. Inyak ah, yang paling lamak ah. Inyak lamak, Mang. Iko lamak gadang ah. Iko ni hitam ko. Hitam busuk sudah lah. Eh, lamak manih ko, Mang. Ah, iyo, mana? Eh, Mak Di lompong kito nak? Ah, iyolah, Mang. Ah. Duduknyo, sah. Nan ciek. Eh, hitam sudah. Ah, lang lah. Oh, lang. Manang duo. Ha, dia manang. Yo, nah. Hah? Tu yang mano di tu, Bang? Eh, mano lah? Iko lah, Bang. Eh, iko yang tadi. Anak saya, kan? Ah, mano yang deh? Iko. Tapi iko lah, Bang, eh. Tapi hitam lah. Eh. Oh, tabu lah manih, den tunjuak lah. Den pulang lah, ya. Ah, pulang lah. Yo, dah. Den tabang lah, oke. Tabang lah. Makan tabu tak, leh? Oi, Mang. Buat di bawah tu lemak tu, yo. Manih, ah. Kok manih awak lawi sama ekor, ah. Eh. Alah, lah nampak pucuk manih deh. Kamera. Silakan ya, Mang. Siko tahu, ye. Di situ aja doh, eh, Bok. Ah, gua bakal haus. Lama video tu deh. Ah, iyo, Bang. Bakawan lalu, ha, ni, gerak. Heeh. 3 hours later. Ah, iyo, Mang. Dek, ada mata pun, Dek. Iyo lah. Gimana, Dek? Sana lah pandai dah, Bang, lah. Bak boleh, cecak dah pandai. Angkek kapalo, Yong. Ah, gua sangkini. Oh, iyo lah. Ah, kapalo jabatan tak, Dek? Jabatan tak? Petaan, tangan. Udah. Alah. Sitan ah, diungguak tangah. Sitan. Anak nyambi angkat. Bawa tangah, dah nak. Apo caro ngubak nyo anak deh? Eh, den ndak lo pandai ngubak deh, Bang. Apo caro ngubak tabu? Tabu tekuan. Dah pandai den ngubak tabu, Dek? Ah, apo caro? Ah, ni, Dek. Ada Jan. Wah, depan tante. Nah. Mano ngubak lah? Ya. Ngubak tabu ka? Ibarat apo lah? Ibarat urang bacewek. Gitu, ya. Masuk, eh. Kalau urang bacewek deh, jan tembak lu, tapi tokek. Nikmati langkah demi langkah tu lo, kata demi kata. Kan itu tibo deh. Ah, iyo, itu lah. Tu dek paralu angko tujuah, daripado angko duo lah. Ah, apo dek itu cito deh? Karano hidupku Tujuan untuk membahagiakanmu. Wah, ada. Maniac! Wah, ada. Bukan untuk menduakanmu. Masuk, panas. Savage! Wiped out. Ko yo, dek lah lamo duduak mo, eh. Dek matoari lah tinggi mo. Ko kito pansu-pansu kubak tobu ko ajon deh, langkah demi langkah, kata demi kata, ni akan itu tibo dia. Ayo. Ko tu paduluan apo nyo? Ah, capek lah, lawi sama. Ayo. Diajak tako lai. Apa lu ko ibarat Lamo ah. Eh, iyo nyo iduik di harus butuh kesabaran. Iko lah tujuang ah, tujuang. Obik lah. Obik lah. Iko lah, kan. Ah. Oi, pan. Ah. Mintak tu, Bura. Manih, manih, manih. Mintak tu, Bura. Mintak dah. Sabar lu, kan tujuang banyak yang akan ubah, ah. Pengen dah, ya. Mintak dah, habis dah. Eh, ajak tako mi nanti, ya. Manih, wai, manih. Manih, manih, yo, mantap tu. Ya, Bura. Mintak tu, Bura. 2000 years later. Ah. Tangenek ko tingga emang nan. Mintak tu, Bura. Mintak dah. Labi ko mah, labi. Ado leh. Manih. Bura. Tangenek jadi. Nan manobang kami. Iyo. Nan mamiliah manih kami. Ha. Nan makan dah. Ah, tu. Udah lo. Nah, dah, dah. Sobok eh, tobu ko manih, dek tu dah makan eh. Iyo, kami nak maraso lah, eh. Mintak lah, Bura. Nyo tobu, tobu siapo eh? Tobu dah. Nan punyo tobu siapo? Dah, nan mintak tobu siapo? Nan umah-umah siapo? Nan polak-polak siapo? Nan bawa cewek siapo, ah? Nan bawa cewek siapo, ah? Nan ka baliak siapo lai? Nan ka baliak siapo lai? Oke, tobu eh, mah dah. Ayolah, kami baliak lai. Ayo, langsung lah lu. Sa, kilo tobu dah lai semua. Ada tak? Aku bangsa. Ladiang tu lagu mana? Ladiang. Ya. Ini tinggal, mah. Pantak. Dah, ladiang dah. Apo nyo baliak ko leh? Ladiang. Ladiang. Tu. Punyo ladiang kami. Wah, aku eh. Tu. Mungkin leh, mana dak? Hilang lah. Cacuk kau. Hilang lah. Hilang lah. Hilang lu. Makasih kawan-kawan yang lah nonton Koncek Baparasut dan semoga teman-teman semuanya menikmati video ini dan jangan lupa untuk tertawa. Dan dikarenakan Koncek Baparasut lambat upload video, salah satu penyebabnya adalah salah satu dari pemain kami itu punya pacar gitu. Subscribe, like, and comment. Kepada Terompa Swallow yang telah mendukung pembuatan video Koncek Baparasut yang satu ini. Parasut. Yo, yo, yo. Oh, for sure. Eventually, 12 o'clock midnight. Gitu, Rek. Betul ni. Iya, gitu. Ah, siap. Eh, cek, Bang. Eh, dah, dah. Nak kajian adat kami. Ebek lah. Kau lah itu dah baru cek. Eh, dia itu. Tu lah, tu lah. Kau tu bos yang nak dia, ya, itu, itu lah. Tembak aja langsung. Hai. Lah. Ai, ku sak sawok gojok ngeh. Itu ramu lah. Dah buat dah. Kalau bengkok dia, apa ya, ni? Itu tu nama video lah. Nama cara, nama cara. Besar, weh. Dia pegang kau. Koi, koi. Ah. Bodoh. Mana gue? Mana galak, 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 galak. Eh. Ah, segigi lidah mah. Tunggu dah. Tunggu dah. Pegang. Bisa lah. Lar, lar, lar.